to'y tibiyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga oray anya ti aramideg. Diyak makasapol iti solusyon. Apay anagsipngat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di. Tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan tiragsak. Tao akmat. Ngam apay amailid-lidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan a Levi at taga Ilocos Sur. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Makablaawan dagiti kakabagyak di taan lakapan ng Rona di Tatulong, ti Alonso Malyaga Cantanyesa family. Kastamot ni Esther Malyaga Domingo and family ti Sitanga Ballesteros from Homer, Alamo. Makablaawan, dagiti barangay officials di Tainabaan Sur, Rosario, La Union, isuda da Kapitan Epong Llobrera, dagiti kagawad ada Carlo Tabas, Ebot Valdez, Alan Kabalatungan, kan aminan akagawad. Pati dagiti barangay tanod, isuda Carlito Villanueva, Rod Raimundo, Bonton Maglaya, kan aminan akakadwada, from Yara Asiana Manangan. Happy birthday kada Andrea kan Emmanuel Aglugob, Tituao, Cagayan Valley, from Perpetua, Balasbas. Shout out kada Alex, Milo, Edna, Flor, Kandali from Juliet, Kuwait. Shout out pa kada Imelda Velasquez, Alfie Bahian, Josefina Palingayan, Jasmine Rivera kan Mercedes Bautista.
Matusalem family ti Sitio Corpus Barokbok Isabella from Nelia ti Dubai. Happy birthday John Paul Abuyuan, kan belated happy birthday Manong Paras Alingog. Shout out kada Pauline Abuyuan, Otep Abugan, kakabsat ko kakasinsin, uncle kan antik dita Santa Luciana, Kawayan City, from Maluti, Singapore. Mama Nida, Inang Leti, Ikyong, Jeremy, Brenda, kastamat ni Anami, Alma, Kanjeline, Tipindangan Second, Kamiling Tarlac, from Jocelyn Castro, ti Hong Kong. Shout out kada Hazel, Nicole, Carol, kan amin atagak, Kilayon, Balbalan, from Gretchen, Uday. Lumboy, kan Porte family, ti Ribsuan, Nagilian, La Union. Kakasinsin ko dita Burgos, La Union, kan amin agagayam ko dita Hong Kong, from Brian Ephraim Lumboy, ti Vancouver, Canada. Lakay ko ani Gerald Tunak, aka Janong, dita BDO Main, Lawag City, from Ruby Janang, ti Hong Kong. Conchita Andrio, ti Barcelona, Spain. Corazon Valdez and family. Erlinda Ucayan family. Teresita Esmeralda, ti Binalonan, Pangasinan, from Leonora Bautista. Shout out iti Gamad kan De La Cruz family, ni Romy Gamad, ti Taguig City, from Romeo Gamad. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Levi. Dear Manang Emmy, umunay ti amin, kaya't kayo man pa'y akablaawan iti naimbag nga oras. Sapay kuma, takanayon kayo anasalon at adanunan ti surat ko. Ilingad naklangan manang itinagan a Levi, tubo ti Ilocos Sur, iso na paglanak nga Ilocano. Katkas iti daduma, napalalo ti asam ko nga agdengeg kadagiti programa nga Iloco, nang runa una yan day ti programa yo. Diyak ibain amay saak akamang ti LGBTQ. Adamay sa akabsat ko babae. Siyak ti inauna manang, iso a disappointed kanyak ni tatang, gapo iti kinatao. Ninanang kaniading ko ti makaawat iti kinatao. Saan na pa nagpanakkel manang ngam nagagetak na agadal ken agbirok iti kwarta, babaan iti isusurot ko kadagiti gagayam ko apadak abaian. Ti masansan nga isusurot ko no daraket dagiti gagayam ko, ti kagura unay ti amak. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Nasipngetan lagaring. Di tayo di pa'y mangrabe. Ay ba mo na dagiti ubay? Awan pa'y mat ni Levi lakay. Ni Leia laeng ti adadita silid na. Hindi. Apay ngay. Napanan man ang dyan nga anak mo. Napandakano kinasarita di ayusan da nga agkasarinton bigat. Masansan sa matan di kas tangar aramidan na. Talaga tinakdaran nandikas jay akatatao na. Apay aya, katawan mo ti madingar aramidin di anak ta. Kaya't nalaang ti makatagad. Makataghan? Tapnoan niya. Tapnoan na pagbayang go daw na. Among bata saan analsam di anak mo nga agpaspasyar. Kaya't nalaang mo ti makatagad iti kabukbukudan na. Dahil takot nga men. Isukit ang natanggan ti ulo di anak mo tapampanoy nuyang ngamin iti amin nga aramidan na. Kasanungor nga agbalin na pudpud no alalaki di anak ta no day tamot mapan ag-make up to obraan na. Bayam ka din. Kan bakasyon ba't ita?
Iso asayangan na ti oras na nga dalaan di ti balay. Makamo ka. Ngam di munto ko na di ka pinalagipan. No bilang at dati madi ang mapasamak iti bair nga anak mo. Saan ito aba pasamak ti pampanunutom lakay? Tanasing pot ni Leve. Agong ungot manan ni tatang. Napan mi man in finalize di ayusan mi agkasar ita. Kan insaga namin dagiti kasapulan mi, iso analadawa ka nagawid. Isong oras ni agdigo sa kon, tamapanak kon, Leia. Naimbag man, tadi mo na danon ang nakaraing pay ni tatang idirabi No saan? Amano nakangag ka manan kan kwana. Ay na, adi, nerwama kon. Talaga nga minasaan ang ma-acceptar ni tatang ti kinatao. Kasano, nagado nga min dagiti madamdamag na akaslakan ka, nga awan mo't la tinagmamaayan ti biyagda. Linokulaan ti boyfriend da. Ay na, sana kakasjay, Leia, ading. Tatikayan ko laan, kat di tayo makatagidak. Tag na damat may tulong ko, nang runa kat asidagmanan ti pa nag-enroll. Huwag nga magmano. Agkolehi aktumatan. Wen nga rod. Kat, anyaya ti kaya't mga kurso nga adalam to. Kaya't kukumati nursing manong. Ngam amano sana ka ba ulam da tatang? Makamunton manong. Ay na, Leia, panunutam ana imbag, no niya ti pagasmam. Kitanak, ti pagasmak nga aramiden, ti inunrol ko iti kolehyo. Makitan tulatan manong. Ala, agsagana ka nga rudon. Tapno saan ka amala daw iti papanam. Nanang, I'll go ahead. Sige anak ko, aganad ka iti papanam. Wen. Ayan ni tatang. Ay kat na pa nagpasadan anak ko. Amo bata ka na yun anasapan ni tatang mo tunggal aldaw ti tiyenda. Taadadagiti mangarkilakan kwa na. Sabagay. Naggagat nga ron ni tatang. Ay na, isun sa ti malaak, nanang. Katasino kumapay ngay anak ko. Agpada kayo matadiyo kaya't timamakbakan dyan. Agama kayo lang agpaisaw. Yes. Iso kat malalaki. Siya kat saan. Iso kagurguran ak ni tatang. Di mulatan ikaskaso anak ko. Aramidam na anya ti makaparagsakan ka. Ngam, aganad ka. Nanang, di nakadipagdanagan. Kan may sa, talagang amin napag-aayat ko dahito, ayat trabaho. Dahito panggadak. Kan saan la dahita, tamasustwentwak pa, iti panagadal ko. Kanayon nga rod aday ti pagsupyatan may kanditatang mo. Di na ba't may papilit ti kayat na? Nanang, agyaman na ka. Takanayon nga daka mga ikalkalilis kanyak, iti pungtot ni tatang. Sige, mapaanak ko tapno sana ka maladaw iti kasaran. Tamangan no saan dak abayadan.
Leia, ading. At iti kwarta. Ha? Apay na iti akwarta manong. Kat para kang ka. Idulin mo tapno adain inuto makakautem no kas pangarigan saan nakamaikan ni tatang. Uno, di na may pa iti amin nakasapulam iti pagadalan. Ngam saan pa imbat nga enrollment manong? Kat idulin mo latan urnungam ko nakmat. Mabitan ti enrollment niya. Nagpaspas na naglabas ti aldaw. Thank you manong. Si Kangay, adapay na bati akwartam? Of course! At syempre, ang ikaktumot ni Nanang iti pakitsyandana. Nagmayat gayam ti pagbiro ka manong. Ngam kasano na danton klase? Kasano ngay? Di sumurot aklat na katagiti gagayim kong agraket tong galawan ti klase. Wano saan, no bilang malpasan ti klase iti malam. Sayang mat namin ading. Sabay saan mat anadagsan at trabaho, kan dakkel pa iti matgadan. Isa kabalak nga igiddan, iti panagadal ko. Amano maapektaran ti panagadal mo manong. Nakarkaron nga gungot ni tatang. Di ka kadi madanagan, Leia. Jack baybay anti panagadal ko. Jack mat mapali na baybayan na ito at trabaho. Iso adyak nga rod kaya tapaluspusan. Ubingak paylaang manang, pagasmak at talagang ti agbalin ang make-up artist. Iso ti makagapo no apay akanayon a sumurutak tunggal at daraket dagiti gagayem ko agay. Dakkel at tulong kanya nang runa iti panagadal ko ti matmatgadak kan makatultulong akpay iti kabsat kan inak. Tati mindset ko, isupay a pagparikutan ni tatang ko ti itad na akwarta iti kabsat ko kan iti inak. Ikagkagumaak ti mangged tunggal bakasyon iti pagadalan. Agur urnongak tapno adda madadaan nga aramatek iti panagsubli ti panagseserrek. Ididanda ni manan ti panagseserrek kinasaritanak ni tatang ko. Di bagayo, tatang. Tandanin ti panagsisarak. Ang kolehyon ton ni Leia saan aya? Un tatang, dua kami ton kanilaya nga ading ko nga dati kolehyo. Di mat kayat mo ti agtrabaho tapno maipakat mo ti talentom iti panag-make up mo. Saan mo't atatang? Kaya't kumutlat tagagadang. Sigurado ka? Pampanunutak nga may napagsardangan ka pa lang nga agadal, tani Leia pa lang tagtulaw nga agadal. Ha? Anong apay aya, tatang? Una, tapno may pamaysamon day takayat mo apanggadan. Kas makita nga may katawan tumot lati pagmamaayan tantadalang makursaw. Taday tamat sumursurot ama pan ag make up ti kay kayat mo.
Ala, kabalak matapagkita ng tatang. Kan maisa, saan matakanayin nga datay ayusan mi? Saan nakanayin nga darakit mi? Ay, narigat na itapang panunutan. Isa may mayat na agpili kalaangan. Ang saan na masapol nga agpili ka? Ta nakapag-desisyon na ka. Anyat kahit yung asawan, tatang. Total, pag-smamagday ta ko ng apanggedam. Ti pa nag-make up mo, ti kahit ko asawan. Palugudan ka nga raw. E pa may samlaangan day ta apag-smam kat ang sardeng kapailaan nga agiskwela. Anya, pagsardagam nga agadal ni Lebe. Wine, apay aya. Awan mo tidakas na. Nga maapay ngay. Kaasibat di anak taano pagsardagam. Saan akaasay? Tamay pamaysanan di pagisman ng aramidan. Awanan ti mangipawil iti kayat ng aramidan ta saanan nga agad-adal. Kaya't mo asawan. Pagtrabahom laangan. Kasta matar aramidan na sana ya. Kanayaw na amala daw nga agawid no da papananda kadagiti gagayim na. Kasanungir da may pamaysan na ti agadal no kasta mo ti aramid na. Ngamla ka. Ay awanan ti adupay ang ngem-ngem lagreng. Bayam tapalugudan na ti bagina iti pagisman na. Daitan tumot lang ti turungan na. Awan tumot lang ti mama ay ti kurso nga adalan na. Lebe anak, kinasaritak ti amam itay. May panggap iti desisyon na nga agsardeng kapaylaan nga agadal. Kastiyay mo tanti desisyon ni tatang, nanang. Katawan ti makatubngar. Paibaan yun, tadi isuman na pagapaan yun. Ngam saan anaing kalintiganday di a desisyon na anak ko? Amok aga putakas ti kinataok, nanang. Tiyan mo siguro ni tatang katawanan tinasayat at turungan ti biyag ko. Nung nagbidot ni tatang. Anak, Biyag danag, nanang. Saan na nasakit tinakam ko ni tatang. Kan mapampanunot ko matlaan. Ang mga numarigatan matlaan ni tatang. Nudwa kami kani adik ko nga gadal iti college. ay, maanya nga rin ti planom ita anak ko. No di kan agenrol ita pa nagsasarak. Saan ko asayang ti panahon ko, nanang? Ikagumaktay trabaho. Sumuro ta kakanayang kadagiti kagayim ko na event a papananda. Iti kasta, maadal ko na imbag ti trabaho as sinarek ko. Takayat ko tagbalin na perfect. Manong, mababainak kan ka.
Sika ko matirong nga agtuloy saan asyak. Bay amon ading ko. Basta gadal ka na imbag. Tapno sana ma-disappoint ni tatang. Ngam kasanukan ngay manong. Ay na, di na ka di pa katanagan. Agtrabaho ak ading. Kaya't namnaman, matulungan ka latay ti panagadal mo. Unay mat ngaminan ni tatang. Saan anaing kalintagan tar aramidon na? Sapay na yung bagana, rumbang amatungpal. Amok, at ikinatawag ti may sapay, pagkaskas dayan ni tatang. Ngam pa nagkakakabaila, kapasaya atin ti biyag ko, Leia. Chin matungpal ko ti arapap ko. Saan lang nga para kanyak, nadikat para kada kayo a pamilya. Manong, Panagnagat ka ni tatang, nga oray sa anak nga agtuloy nga agadal. Sa anak nga nagbidot, itinapili ka pag-smak. Rumang ay to tibiyag ko, babaeng da ito at trabaho, kan pag-smak, ading ko. Jack nga rudan nagtuloy ang nagadal, gaputa dayta ti desisyon ni tatang ko, manang Emmy. Talaga ang nalidayanak, ngam iti sabali abangir, ada pasad ti kaunggak ang naragsakanap, tama ipamaysakon ti pagasmak launay, ti panagbalin ko ang make-up artist. Manipudi din, kanayan dakon nga isurot dagiti gagayem ko, iti sa dino man a lugar, a mapandak pag make-upan. Saan laeng a maipapan ti panag-makeup ti inadal ko, no dikat aminan a services para iti maysa a salon. Jack ilibak manang adakkel ti matmat gadak, nang runa idi kabaelakon ti agmay maysa nga ag-service. Idi agangay, napanunot ko tinangala kadagiti tao at ang danak nga agbalin akadwak. Nang runa tanagabroad maten dagiti gagayam ko, asigod asumursurutak. Medyo narigat idi damo manang, ngamjak na pukawan iti namnama. Agingga idi adda na rentaak a pwesto, nga isun tinangrugyak. Leia, ading ko, kumusta nga iti panagadal mo? Nasaya at matmanong. Si Kangay, kumusta ti taray ti negosyo? Pinapintas mo pa iti uray lajiran rentaam a pwesto manong. Wala, tapno makay ayaw papanan. Kat babae ni ti asi ti Diyos, ado ti customer mi ading. Iso ang nagnayonak manan kadagiti taok iti salon. Ay, nanamay kan manong. Ininutan ang matuntun oy mo dagiti arapaap mo. Katagyaman ang iti ado-adulong mo kanyak Ay na, sana rumbang nagyaman ka kanya kading ko. Di matiin ka rin katulungan ka, aging gay di makaturpus ka. Manong, di mo ka di kailiw ti agadal? Kailiw ko matadin ko. Ngam nalabit ada ito talaga ti para kanyak. Ti profesyon ko ita. Iso ano amerisa ka na imbag,
Adamot pagsayatan ti desisyon idi ni tatang, adi na kung pagtuluyan pa'y nga agadang. Tagayam, ada na pimpindas a plano kanyak ti Diyos. Gapumat na iti panagsalukag mo, Manong. Di nakabinaybayan ti Diyos. Nasingpat ka ngamin nga anak kan kabsat. Kaya't kayo mat namin nga ipaayan itinarang aya pa nagbiag. Kat mangrugrugin ading ko. Ngam agagagetak pa'y, tapno maipaay ko ti amin akal kalikagumak para kada kayo. Apay dagita nga appliances, bakit? Nagkapuan dagita. Imay da in-deliver itay, ginatang ni Lebe. Anya? Apay nga pinagkigiddan na. Nagastos oray. Ang mga nawanan tinabati a kwarta na. Saan nga aggastos day jay, no namnamaan na nga awan gastusin na lakay. Amom, maya ti taray ti negosyo na. Adun ti customer na iti salon na. Kastaya. Among bakit? Nagdakkel ti pa nagbababaway. Gapoy tinalaos edi atratok kan kuana. Nangruna pa edi impatangkan ko nga agsardeng laangan iti panagadal na. Amom lakay, dagiti desisyon, kan panakilangan mo idi kan ni Levi, inaramid na akari, kat isuti ng pasingkad iti gagam na, amang parang ay iti panagbiag na. Isungawan ti rumba nga pagbabawyam. Ay, ngamkas ama, at dalatarumbang nga pagbabawyan, kan masapul nga ilintag ka. Mababainak ngamin kan kuana. Nang runa, tadandan ni iso amin na hindi agas-gastos iti panagadal di adi na. Sana bali lakay. Taso papakan ti Diyos amin a kinasaya at nakadatayo. Basta ikararag tangag na nayon kumaatarabayan ti Diyos ti anak ta. Rabiin, namapay ang nakariin kayo pa'y laan. Talaga nga inuray ka anak kaaway da anak ko. Ha? Apay tatang, at nakadi masapul yung kanyak. Awan mo't kit day, lebe. Ngam kaya't ko kumataag daw iti dispensa kadag iti naaramid ko kang ka iti kalabas. Ala ni tatang, awan mo tinaaramid yung amadi kanyak. Ay di mo mailibak anak ko. Ado ti basol ko kan ka. Nga magyaman na tapulos adi ka nagitanam iti sakit tinakam kanyak. Apay kumangin ang sakit tinakam ko kada kayo. Kat na kayo tigapuna, no apay asag sa grapag ita, tinaimbag agasat asin mangbay kanyak. Leve, anak ko. Napatag kayo kanyak tatang. Amok at ipagimbagan milang nga anak yun at ipampanunutin nyo. Kat pagyamanan mi unay dayta. Isa pa nagkunak. Panawon matan, tapno masupapakan ti ado arigat yo para kada kami ni ading ko.
Isabay-bayan ta kiti amin nga aramidak. Ta talaga kayat kayo nga ipaayan. Iti nasaliwan-wan na panagbiag. Nakasaritab ka din di anak mo. Ambok nga inuray mo ang makaawid idirabi eh. Juan, nagsarita kami lagray. Kat anya nga'y tinapasamak. Nagkidawak iti pamakawan kadag iti naaramit ko iti kalabas. Anya nga'y timbagana. Talaga nasingpot di anak tabakit. Jak pulos na rin na nga daim imponan na agura wano sakit tinakam kanyak. Itilak dagiti naaramit ko iday. Nasingpot nagiti anak talakay. Kanada respeto da kadata. Dayta tidakkel pagyamyamanak iti Diyos. Tanapadakkel ta na saya at atao dagiti anak ta. Podno day tabakit. Kat dayto nga tandi kararagsakan apasot ti biyag ko. Nang runak at makikita kundi pa nagbaligi dagiti anak ta, iti pinili da a propesyon. Graduation ko ninton bigat. Anawan na rudlaya anak ko. Kasla kaano laang day di pa nagrugim ng kolehiyo anak ko. Ading, kablawan ka. Agyaman nakiti ado tulong mo manong. Talaga adinak binaybayan. Podno ti imbaga ti adem, libe anak ko. Sikati na magpaturpos iti kabsat mo. Iso nga agyaman kami unay. Naggasat kami ang naadaan iti anak akas kada kayo, Leia, Leve. Nanang, nagasat kami matakas kada kayo tinagbalin adadakkel mi. Nga oray at dadag iti nagbalin a desisyon ka asaan ko maarumbang. Ay natatang, lipatan yun dayjay. Kas makita yung mo tinagbalinan mi nga anak yun. Gapo day takada kayo, agan ni nanang. Masapa tayon to inton bigat manong. Ay natin ko. Katawisan to amin nagagayim mo. Ijay tayong to inabangak avenue mag-celebrate. Anya, nagisagana ka iti. Pang-celebrar tayo, anak ko. Yes, nanang. Katkayat ko, nga awisin nyo mat amin nagagayam kan kakabagyan tayo. Takayat ko akaraman da, iti pa nang celebrar tayo, iti pa nagbaligi ni Leia nga ading ko. Agyaman anak manong. Inahan na karagrag sakak anak ko. At
Patganda kayo unay-unay. Puno ni nanang yo anak ko. Kat itapay laan, makikita kundi pa nagbalik yung agkabsat. Mamati ak amaragpatyo ti amin nga arapa apyo iti biyag. Namin pinsan ang nagbaliw ti ugali kan trato kanyak ni tatang ko manang Emmy. Nang runa pa yan, idinay matangan na ti panagmartsa ni ading ko anang iturpos iti kurso nga inadal na. Agpadadakan ni nanang analaos ti ragsak na iti panagturpos ti buridak mi. Siyakmat, uray pa'y jakon intuloy ti adal ko. Nalausan ti ragsak ko, tamakit-kitak a kontento dagiti ipatpatag ko, iti kasasaad mi iti biyag. Iti saan a nagbayag, nakastrakan iti permanente a trabaho ni Leia. Kat ti pagsayaatan na, maipakat na ti kurso nga inadal na iti nastrak na a trabaho. Dananang kantatang, jak pinalubusan pa yung agtrabaho. Tati kayat ko, na naman dalaan ng tiimnas ti agbyag iti narangay. Saan laaday tamanang? Saan apa nagpasindayaw? Ngam amin dagiti kabagyan mi nga umasidag kada kami, nga agkid daw iti tulong, saan da amapaay? Tanalpaskon nga ingkari iti bagik, asa anak nga agbalin ang naimot. Ultimo dagiti kalugaran mi, makatultulong nga kadakwada. Ado ti maragsakan iti ar-aramidek, ngam adalat tamat dagiti adda masasauda kontra kanyak, akesyo nagbalinak kano apalangguad, kasi mayaatan ti biyag ko. Ngam daytoy laeng ti makunak manang, no nalukayak man at tumultulong kadagiti agkasapulan, saan agaputa kayat ko ti agparamag? Wano saan agaputa ado ti maitulong ko, wano aglaplapusanan nakon. No dikat, amok ngamin ti karirik na ti pulos nga awanan. Agyamanak manang Emmy, to'y pagayam mo, Levi. Levi, pagayam ko, magustak man unay di imbagam, at tumultulong ka saan agaputa aglaplapusanan kan, no dikat ammom no anya tirik na ti awanan. Nagpintas a kapanunutan. No amin kumadagiti addaan kat kasken ka nga agpanunot, mamati ak nga ado ti maayatan, kan matulungan amang pasaya at met iti bukod da abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyaman na, kiti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyay. Mapunas, ito'y lagi. Lida
Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga oray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunan. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ipagpayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong, iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan alari at tubo ti Bulacan, ngam iti agdama kat agtrab-trabaho iti syudad ti Baguio. Ngam sakbay na, intay man pa ibasa dagitoy akablaaw. Shout out iti Espejo Aguot family ti Lasam Cagayan from Era Joy Aguot. Shout out kada Aida Harris, Wilma Baroga, Teresita Olivares, Jasmine Rivera ken Jen. Kakabsat ko anak ko kakaanaka ken kakabagyak dita Isabela from Noemi Paliso. Nubong Denna family ti Tumawini Isabela from Marisa Nubong ti Muscat, Oman. Jose Patong Sugitan, Pataray kan Batangan family from Juliet ti Kuwait. Jimmy kan Lorena Silva ti Ibiza, Spain. Arky, Cherry, Noel, Fabrin, Edward, Samantha kan Eli Bautista ti Binalunan, Pangasinan from Leonora Bautista. Makablaawan pa'y ni Kagawad Brenda Borge. Happy birthday kada Zaina kan Zaimon from Monmon, Padawang. Abdiel kan Gabriel Soriano, kan happy birthday kanibakat ko Josephine Kulang ti Ohio, USA, from Nomer Soriano ti Etchage, Isabela. Aglugub family ti Cagayan Valley, kakabsat ko di Tabulinaw, Pangasinan, from Perpetua, Balasbas. Shout out kada Virginia Fe Changson, Warlito Ibarra, Mila Bausa, Joel Damaso, ken Lynn Pak.
Gani Matusalem, Elsa Mary Ann Matusalem ti Dubai, Jenny Lynn, Kimberly, Lady Len, kastamot na John Rick Prince Kian kan Princess Athena de la Cruz, kan ni Inang Lourdes Matusalem ti Barokbok, Quezon, Isabela, from Nelia Limon. Rumbawa ang Batali, kastamot din ni Jelly Rumbawa, Nazarene Angela Can Armel from Melanie Rumbawa, Lamberto Pasion Jr., Leslie May, Anaya Faith, Noli Andres Jr., ti Villa Carmen Ramon Isabela from Linda Pasion ti Kuwait. Shout out pa kada Cheryl Dancel kan Angie Rita. Intay nga rodan ituloy abasaan ti surat ni Larry. Dear Manang Emmy, naimbag nga oras yu amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. Ilingad naklaangan manang itinagan alari. Iti agdama adak iti syudad ti Baguio, ngam tubuak ti Bulacan. Sumagmamanon apakasaritaan, may panggap kadagiti na alilaw, kan manangalilaw tinangagak diti programa yo. Agdudo mga mintikita ti pakaalilawan manang, kat mamatiak ang maawatan nak iti kayat ko asawan. Nalabit amas daaw ti daduma noan niya dagiti ibagbagak. Nga mamatiak ababaan iti daytoy innak isalaysay, malawlawagan ti panunot ti daduma, adagiti gayam manangalilaw, kat saan laeng adagiti agar aramid iti kinaranggas, no di kat addamat laeng dagiti na ulimak laeng, ngam inot gayaman, ama impluensyaan na ti kinatao, ken kapanunutan, ti maysa nga individual. Siyak ti buridak kada kami atalo nga agkakabsat manang, kat siyak laeng tinakalpas iti adal. Ulila kami adamang, tadak pa lang iti high school, idi pimusay day dinanang, gapo iti sakit iti puso. Rugyak man nga rudmanang ti agsalaysay, idi ka itabtabon day di tatang, kalpasan ti ipupusay na, sumagmamano abulan, apaman ang nakaturpusak iti kolehyo. Ni Manong, bingay-bingayan tayong tidagaan na panawan day dinanang kantatang. Da kayo man manang, nanya ti pangadang nyo ka ni Manong. No siyakla amay sa, mayata ko na ading ko. Amumat at ilaang panagtalon ti pagbibiyagan mi kadabayaw mo. Manang, Naimbagkan ka taing ka gumaam tinagadal ading. isa lang amin taamo ka pamuspusan tapno makaaon tayo matiti kinarigat manang. Saan matama ko na amarigrigat tayo, Lari? Adong harod ti umapal kada tayo dito yung lugar tayo. Tanalawa ti daga, anapanawan kada tayo, dagidi dadakkel tayo. Saan na pa nagparamag ading ko? Ngam husto akmat san ka di? Wan matkit di amanang. Talagaan nalawang matidaga susukayan anapanawan dagidi dadakkel tayo. Katanya, mayat kang rod iti singasing ni Manong? Wan manang, mayatak. Kasi tinakon-nakon, nanya ti pangadang nyo ka ni Manong. Saan nakatumobngar? Ipatalon mo mo't gayam ka ni Manong mo ti tawid anabingay mo itidaga na panawan dagidi na dakliyaw, Laray. Wan ikit maring, tsakmat lang masango aso kayan. Kan maysa, talaga kayat ko ti makasapol iti trabaho. Sayang tinagadalak no jakmat maipakat ikit. Isa bagay mo't kakaisuna nakaturpos ka iti kolehyo. Kada kayo atalong agkakabsat, si kalaang tinakaadal. Ikit,
Naimbag man, tasaan ang nagreklamo ni Manang mo, idiin patalon mo iti libre ka ni Manong yu titawid mo, kaanakan. Kinapod no na ikit. Imbaga kapag gudwaan da manong kan bayaw aso kayan jitawid ko. Jakmat kaya't amay salaan kadakwada at agnomar. Kat, kasano ka ngayon? Kasi tinakuna akong ikit, agsapulak iti trabaho. Manggedak. Dahil tayo may pakat ko ti inadal ko. Tadyak kay tagba nagaman nalon laeng. Sayang ti adal ko nagtalinaridak diti lugar tayo, kas man nalon, ikit maring. Nakastruck ka man gaya man iti sabali at trabaho, ading. Pagpalpalabasak la iti oras di isasarot ko kas merchandiser manang. Sana kasi diti kayat ko panggadan. Larry, Masapa lang makastragak iti trabaho. Aday tay maipakat ko ti inadal ko. Tapno da serbina. ay huwan mo ta ading ko. Sayang mat ngagpaiso, no di mo maipakat ti inadal mo. Wala manang. Oh, kumusta ti panagtalon nyo? Mayat mat ading. Oray kaskasano, nanayunan mat basiti matmat gada ni bayaw mo. Ta nanayunan ti suksukayan na. Gapo iti impasukay mo aparte ti daga na tawid mo. Nasaya at matngarad no kasta manang. Kat saya at marod ti trabaho maading ko. Iti kasta, mapasaya at mo matibiyag mo. Manang, kasi din ako na akon. Pagpalpalabasak lang iti oras ti panag-apply ko kas merchandiser. Sana dahi di tarapap ko. Numabalbalin, kaya't ko kumata abroad. Kasta ka di? Ay, mayat na ita planom ading ko. Sapay la ko matagbaligi ka. Maragsakan at tanamam mo ka, Larry. Oray siyak, Sir Kennedy. Maragsakan akmat. Panagkunak katagbalintaan na singad. Magustok namin to ugalim. Di kad nasayat no kasta, sir. Wan gayam, Larry. Natapa sheriff di tilugaryo, tanadamag kumado tinapipintas ti lokasyon na dagdaga ditoy. Ha? Mabaling kada ko yogan natnad pa siya di tilugaryo. Adamot sarag ko di groceria, sir. Amoy mat nagpapaayak ijay. Tay jay mat ti damo nagamamuan tayo. No kayat mo, oray na dobiyag ti sweldo mi ti groceria. Anya? Gusto tinamnid mo, Larry. Oray pa'y triple no istikayat mo. Basta kaduan natnad pa siya tapno malikmot ko ti intero a lugaryo. Kunang batagayo ti damdamag kang kay taysan ka di, Larry? Wen, Sir Kennedy. Jay itudtudom apas at itay, dahil ti pan nakatawid ko. Kaya't masawan, kukwam dayjay. Bukod mo, Wen, sir. kompleto ka di ti papeles de jadaga. Wen na, sir. Kan naornos pa yun ti amin.
Nabingay-bingayan kada kami agkakabsat, kat naipanaganan kada kami, tibukod mi atawid apaset da adaga. Kasta ka di? Ilaklakom ka di tipan nakatawid mo, Larry? Ha? O, apa naklat keti sa ladsut ko? Kwa ngamin, Sir Kennedy. Jack ni namnama ti salud sa Diyo. Kasta ka di? Nam sana ka mang rabrabak, Larry? Kaya't kwa mamuan nilaklafom tipan nakatawid mo. Iti simang putak di tilogaryo. Nagdamag-damag akon naman ti presyo ti daga ditoy. Ket ibagakin ka. Magustok ti lokasyon di tawid mo daga. Iso na mayat ka. Gataan na klasan ti tawid mo ti doble presyo. Anya? At panunod ka, Larry. Si Kalante pamijayap ti doble presyo. Taggayimtan na oray na bit pa nagamamuta. Isumad panunod ka, anaimbag. Talaga ajak ni namnama dayjay ajaya kanyak ni Sir Kennedy manang Emmy. Tiganggan na at ana isarong iti lugar mi. Anagbalin agayim ko, idinagamam mo kami. Kinapudno na, binagaanda ko dagiti kakabsat ko, ajak ilaklako ti tawid ko adaga. Ta isulaangan tinabatbati apakalaglagipak kadagidi dadakkel mi. Banagapudno matmanang, ngam itikas jay ajaya kanyak ni Sir Kennedy, napanunot ko ang maaramat ko ti pangilakwak iti tawid ko adaga, iti panangipagnak iti papeles ko nga agabrod. Naiyuman ko pa'y matday di abanag kadagiti kakabsat ko. Linapdandak ang mangilako iti tawid ko, kat sigun kadakwada, uray no binulan laangan nga agbayad da kanya, iti pan nakabingay ko iti maapapit, ti suksukayan da adagak, basta jak ilako. Ngam idinaamuan ni Sir Kennedy ti amin, ninayunan na pa'y tigatad ajaya na kanyak, tapno magatang nalaang ti tawid ko adaga. Iso at tingarod pagayatak, tinatulok. Tingamin na panunot ko iti daydi agundaway, iti kanito ang makaabrodak, bumaknangak matlaang, kan saan ko matla pag numaran ti dagaan na tawid ko. Taimpasukay ko kat ngarudan iti kabsat kan bayaw ko. No manugot akmat arenta ang dalaangan iti binulan ti dagak asuksukayan da, sigurado asaan adakkel agatad, kat amangan no malugi akpay. Iso nga ingkadang ko nga ilakok laangan kan ni Sir Kennedy. Naited kontibay at titagamlari. Agyaman nak, Sir Kennedy. Agyaman nak unay. Awan na ni aman na. Iso na lang ta makano kagura da kanda kiti kaabset mo. Anya ko ma? Adakadakwadan ano gumura da. Impakadakmat kadakwaday tinasaya ti amin. Kan may sa, kukwak ti dagangin lakok ken ka. Adamin kanya kakarbangan ang mga rami di tanyaman na kayat ko ititawid ko. Napindas ti kasta. Adabukod mo panirigan. Amo matakdaran tanyaman na desisyon mo. Rombang lang, Sir Kennedy. Katagyaman akmatkan ka, tadinak binarat iti pananggatang mo iti daga atawid ko. Agayam ta ako nakmet. Wenggayam. Adapay may sa pabora kidawokin kalari. Kat si kalang ti makatulong kanya. Anya day ta, sir? Kanggan na litak di ti pagilyan nyo. Sana basta may panagang kanya ti daga nagatang kupon ka. Ken ora niya pa dagagatanek. Ta sigurado sana makaalait umno dokumento gano papeles sa kasapulak.
Kasano nga rod, Sir Kennedy? Adamo ka pamuspusan ng kasapulak ti tulong mo. Pakasi tinapunafon, si kalaen ti makatulong kanya. Sige, sir. Ibagam na niya taramidak. Si dadaan na kamang tulong kan ka. Manong, itay pepal paliiwan ka. Nakaturong matlatan ti matang mo iti daga-atawid ni Larry aburidot tayo. Oh, Nagunagan day tasen na ay mo, Manong. Anya ka di ti pampanunutan. Apay akit kita matlatan ti daga-atawid ni Larry. ading, saanan nga isa tagtagikway ti dayta daga? Manong, Saan ta nalapdan di kabsat ta ng ilako iti daga na tawid na? Siyak ti masayangan. Taday talangan tinabatbati apakalaglagipan na kadagiti dadakkel tayo. Ngamita, pinaluspusan nan. naimbag ko mga rod, no may samot lakadata ti nakagatang, Manong. Ay, diyakam mo. Nga masiguradok na inalilaw da di aganggan na at agimatang ti kabsat ta. Manong? Hanggang saan ta mo ta nagkurang ading ko? Kinasarita ta ni Larry. Inalukoy ta. Nagpalawag ta kan kuana ngam tilata pangadang na tinasurot. Isa pa nagkunak saan ta mo ta nagkurang kan kuana. Wan, Manong, saan ta apulos ang nagkurang? Sabay la kumata saan ta pagbabawian ni Larry tinagbali na pangadang na. Sapay la kuma. Update ta, Sir Kennedy. Nakaalakan iti tin number mo. Babaan iti impaaramid ta abugo sa birth certificate mo. Pagyaman at warya, talagagayam ka. Di na pulos binaybayan. Tinuluan na kita amin yan na si kaso ka papeles kan dokumento. Di ka mabali na baybayan, sir. Dakkel mo tinaitulong mo kanyak. Babaan iti pananggatang mo iti dagaan na tawid ko. Iso nga ita, adan aramata ka kwarta para iti panag-apply ko nga agaprod. Malaksid iti data. Tinangdaanan nakpay tunggal kuyugan ka nga agala kadagiti kasapula madokumento. Iso nga ita, adan tin number mo, sir. Rumbang laan matasubalitak ti kinagagit mo ng tulong kanyak. Ket itatadan igam ko dokumento. Masapala may transfer ni tinagan ko ti daga maginatan ko. Di kang danag, Sir Kennedy. Tulungan kayo ti data. Pagyaman at wari, talaga mapandamnamaan ka. Di kagdanak, tadamanin bonus mo kanya, kabayatan ti parang ipagnatay di transfer ti ownership ti daga. Anya? Ngam saan ka di arabang nalaang adi ka baybayan? Aging ka may transfer kan ka ti ownership ti daga aginatang mo kanyak, sir? Already na ko di ka ni ti bonus. Ayusan kanyak ta amin. Saan? Masapula subadak ti bandog mo. Ti amin na pan nakataktak mo. Saan namin asinsinan ti panangkuy-kuyog mo kanyak? Sir Kennedy? Basta siya ti makamukan ka. Kat di mo ko mapagkadkadan dagiti ipapay ko. Akon dito airport. Dahito hindi may katlo pa nagpasyar ko iti sa bali manin a lugar dito Pilipinas. Kabayatan ngor orayak ta amin a dokumento ka sa pulak tapno makapagtrabaho ka di abroad. Talaga ka na ngamin anabayag nga orayan ti student visa tapno makagtanga kiti pagilya na kayat ko apapanan. Hanggang orayak laptan.
Ado ti kwartak. Tamalaksid iti naglakwak iti tawid ko adaga. Dakkel pa agatad tinaornong ko. Gapo iti intang-tangdan kanyak ni Sir Kennedy. Hindi kinagkadwa ka na ngala kadag iti peke a dokumento na. Tapno may panagan lang kan kuhan na di tinawid ko adaga aginatang na. Agpapasakit di nga agbiag kakaslabak nang. Agpasyarap kadag iti lugar di ti pagilyan ajak pa'y nagdan. Awan terong ba nga pagdanagak? Tado ti kwarta gastusak. Ken sana bale. Tamasok atan tumot lang ti amin nagasgastusak ita. Ito nagtrabaho ako na di balasiw tao. Basta ti kapat ganita. Nanamag ta agbiag akaslabak nang. Taadukat nga rot ti kwartak. Idinailakok ti tawid ko adaga manang Emmy, kan nakaurnungak gapo iti intang-tangdan kanyak ni Sir Kennedy, tunggal kuyugak nga agipag na iti papeles akasapulan na, napadasak tinagbiag akaslabak nang. Ginatang ko ti amin akayat ko agatangan, pinasyar ko dagiti lugar diti Pilipinas akayat ko apasyaran. Napadasak tinaglugan iti eroplano, barko, kan aminan akita tinarangay a panagbiag ket pinadas ko. Nagpagungganak idi a naggastos, taadukat nga rod ti kwartak. Kan ti mindset ko idi, masukatan matla ang amin a gastos ko, apaman a maurnusan ti amin a papeles ko nga agtrabaho iji balasiw tao. Jak pulos pinanunot idi tinagimpad, tagastos ditoy kan gastos di tati naramid ko. Syaklaang tinagnumar iti naglakwak iti tawid ko adaga kan ti amin a kwartak. Agingga akala at akayarigan na ang nagsardeng ti panagtayek ti lubong idirimswa ti COVID-19 pandemic. Naimbaglaangan tasakbay ti lockdown na ikagumaak ti nakaawid ijay lugar mi ijay Bulacan. Nakipagnaedak nga rod kanimanang ko, kabayatan ti kaaddak iti lugar mi. Naimbag ta nakasambot ka nagawid dito lugar tayo sakbay ang nag-lockdown ading ko. Manang, Nakabutbutan ti agraira a sakit. Agdinamagan ti kaado ti matmatay gapo iti COVID. kuwan nga rod manang. Ay, Oh, apa yan Larry? Nagunagmati pa nagsanaay mo. pampanunutok lang amin manang. No bilang ta naka-abroad ako man. Anya nga tati kasasahad ko itay jabal lasiw tao. Takilaat mo ta na nagbali na kasto iti sitwasyon. Ha? Planong gayam ti agabroad? Wan manang. Naibagak matday taking kaidin. Kinapod no na. Ti panang ipagpagnak iti student visa ti nang ibautak iti nang ilakwak iti tawid ko. Kat, aging ga ita. Awan pa'y laang? Awan pa nga ron manang. Talaga kano ang mabayag ko na di mang tultulong kanyak. Kat ano sa mga orayan aaging ko? Anya nga rod ngay? Kapilitan kababainan ti kaaddak dito ayan nyo manang. Tadyak man lang makatulong iti gastos. Anya ko mati paggastusam dito yung ngay. Awan mo ti mapalubusan arumwar na aglawar-lawar ta lockdown. Naimbag nga rod, ta saan unay anaingat dito ayan tayo. Tapalpalubusan da pa'y dagiti lalaki nga agtalon. Manang, Ngam saan nga amin, kat mapalubusan nga agtalon. Mapili laang iti kada balay. Iso nga oray saan tayo namang namnama iti ayuda nga agapo iti gobyerno.
Agbiag tayo lata. Gapo ka dagiti mula ni bayaw mo, ijay bangkag. Apay ayakan ayon ka abalmal day, Larry. Ikit maring.